O le tapuaiga i le Atua. Ia e faatuatua i le Alii ma e faia amio lelei. Ia e nofo i le nuu ma tausisi i le faamaoni. Ia e fiafia oe i le Alii, ona foaina lea e ia ia te oe o mea e manao i ai lou loto. Ia e tuuina atu lou ala i le Alii ma faatuatua ia te ia, ona faia lava lea e ia. Se i o tatou tatalo. E faamatala mai e gagana eseese o lau foafoaga paia lou alofa. Ma vivii foi i lau afio le Atua foafoa mea uma na e faia. Ua faapea foi lenei Aso Sa ma le tapuaiga a lau fanau. Ua matou tapuai faatasi atu ma lau Ekalesia ma lou atunuu i lenei ala o fesootaiga. Ua uluai valaau ai ia manava ifo lou Agaga Paia i o matou luga, matou te faia ai le tapuaiga faamaoni i lau afio. E ala iā Iesu lo matou Alii Faaola le tatalo. Amene. Se i o tatou vivii i le Atua i Lona viiga e 83, 83 le viiga o le Atua. Thank you. Tusi filifilia mai le Feagaiga Tuai, lau Tusi o le Salamo e 37. Amata le faitauina mai le laina muamua e oo atu i le 6. Salamo e 37, laina muamua e oo i le 6. Faafofoga maia i le Afioga Paia a le Atua. Aua e te faameo ona o e amio leaga. Aua foi e te losilosi ona o e fai mea leaga. Aua e le pine ona seleseleina i latou e pei o le mutia, e mamae i latou e pei o le vao, o le vaomua lauolaoa. Ia e faatuatua i le Alii, ma e faia amio lelei. Ia e nofo i le nuu ma tausisi i le faamaoni. Ia e fiafia lava oe i le Alii, ona foaina lea e Ia ia te oe o mea e manao i ai lou loto. Ia e tuuina atu lou ala i le Alii ma faatuatua ia te Ia, ona faia lava lea e Ia, e faaalia e Ia lau amiotonu e pei o le malamalama, ma lou faamasinoga e pei o le aoauli. Mai le Feagaiga Fou, Tusi Faitau Aso o lenei Aso Sa, Tesalonia muamua i lona mataupu muamua, faitauina e amata i le fuaiupu e 2 e oo atu i le 3. Matou te faafetai pea lava i le Atua, ona o outou uma lava, o lo o tautaua outou i a matou tatalo. E le aunoa ona matou manatua i luma o le Atua o lo tatou Tama lea, la outou galuega i le faatuatua ma le faamalosi i le alofa, ma le tumau pea i le faamoemoe i le tatou Alii o Iesu Keriso. Faamanuia tele mai le Atua i le tatou faalogologo i Lana Afio, ia tumau atu ia te Ia o Lona viiga nei e faavavau e faavavau lava. Amene. Se i o tatou tatalo. E lagi fetaliai le ola o mea uma na e faia le Atua i lou alofa. Aua o lou mataisau paia ma lou poto, ua le matalatalaina lea i so matou iloa faale-tagata ola. Ua totogo ae le laau ma tausagi manu, ua gagana mea fetolofi ma manu uma, ua faapea foi le tagata i lana faamanu o aso taitasi, aua ua faamalieina i lau pule alofa o le ola. Ua fetepaai ma fetapai ma lau fanau. O lau Ekalesia i lenei foi Aso Sa i le tapuaiga ua faia i lau afio, ma lo matou faatuatua ua maua lenei aso fou, o lou alofa tele ma lou agalelei tele mai. Faafetai mo au faasoa o le ola, ua faamanuiaina ai le tagata, ua e tufa mai mo i matou o aso uma, i mea e tatau ma aso taitasi. Ua tali le manao ma le mativa i le tino ma le galala fia inu o le tagata galala i au faasoa. Ua faafetai aua ua punupunou lau fanau ma talosia le feagai ai o le lalolagi ma faigata. Ua vaaia ata o tauleleia ina ua i ai suiga o le feagai o le lalolagi ma le faamai. E ui ina ua toatele ua fano ola, a o le faamanatu lelei mo i matou le le tatau o le tuuinanau ma le taua o le fetausiai ma lau foafoaga paia. Faafetai mo le atamai ua e tuu i tupulaga o nei aso. Ua feiloai ai lau fanau faatuatua i fesootaiga faatekinolosi o ala sa matou le mafaufauina, a o ala ia o lou alofa faasoa ua le gata ai le tapuaiga i e ua matou mafuta i Ekalesia, Ae ua faapea foi mo lau fanau ua nonofo i so o se vaega o le lalolagi. Faafetai mo matou taitai i le tofa paia ua taitaiina ai faigamalo ma atunuu, a o feagai le lalolagi ma faigata. Faafetai mo lau Ekalesia, o lou tino paia i le lalolagi, ua auauna atu ai le tagata ma avea ma ou fofoga e timai ma momoli lou finagalo i lana misiona o le ola. Faafetai i lau Afioga Paia, ua avea pea ma malamalama i o matou ala o aso uma. Faafetai i lou Agaga Paia ma lana faasoa o le ola, i faaiuga lelei ua tuumumusuina ai i matou i galuega lelei uma lava. Faafetai Keriso i lou soifua ma faataitaiga lelei na tuu mo le tagata e mulimuli atu ai ma faia lou finagalo, aemaise lou maliu ma lou toetu, ua aumaia ai i tagata uma le faamoemoe fou o le ola, ia tumau atu i lau afio le viiga ma le faafetai e le aunoa. Ua matou faatoese ona o lo matou o ese pea i le tele o faataitaiga lelei ua uma ona e tuuina mai, ina ua taitaiina i matou e le manao o matou tuuina lalo, se i e faamagalo mai i matou. Faamagalo lo matou faia faatumutumulima o galuega, ua saili foi i le fia tauia mai, ua oo lava i galuega o tofiga ua e valaauina i ai i matou, ua le iloa ona auauna atu i lau afio, a ua saili ai o matou viiga mai tagata. Ua matou naunau i suiga, ma ua le iloa ai lou alofa na faaali i faimatua ua mavae. Ua matou maua ai manuia ua saofafai ai o matou aiga, nuu ma atunuu, Malo ma lau Ekalesia. Se i e faamagalo le malo o matou loto, ina ua naunau i le faafiafia i tagata, ae galo lou viiga. Faamagaloina foi le ola le usitai ma le tauaso o la matou vaai i mafatiaga o isi, e ao ona matou fesoasoani i ai, ina ua punitia la matou vaai i o matou lava tuuinanau. O ia mea uma faatasi ma le tele o mea ua matou faia ma le iloa po o le le iloa, le Alii e, se i e faamagalo mai ia i matou i lou toto Keriso le Alii Faaola, ua valaau foi ia avea ma vai e faamamaina lo matou ola agasala ma fou ai pea le mafutaga ma oe. Le Atua e le Alii o manuia, se i e faamanuia ia Samoa atoa ma ona tagata. O matou taitai faale-Malo, o matou taitai faale-aiga, faale-nuu, faale-Ekalesia, ia oo atu i ai au faamanuiaga. Ia avea pea lo latou ola taitai ma galuega faatino o aso uma, e faaalia ai lou alofa. Ia saili tofa pea i lau faatinoga e manuia ai o latou faiva o aso uma. Manuia nai o matou matua matutua i aiga ma fale faapitoa ua tausia ai. Alofa ia i latou o mamai i aiga ma e ua sulu atu i falemai eseese. I latou ua aafia ona o le faamai o le Koviti-19, le Atua e, se i e faamafanafana mo au fanau a o tauivi ma le ola mafatia. Ua matou tatalo mo au auauna fomai, o tausimai faapea i latou o lo o faia tautua lautele, e fai ma ou aao i lo latou mafatia. Ia faamanaina e lou Agaga le galuega ua feagai ma i latou, Alofa i fanau ma aiga ua tuua, ona o e ua malolo atu i ou aao ona o le faamai. Talosia taumafaiga a Malo mo se fofo i le soifua mafatia o au fanau. Manuia sailiga a le tagata, aua le faaleleia o tamaoaiga o atunuu taitasi. Aveesea le tuuinanau i tupe ma le matapeapea i oa o le lalolagi, ua le iloa ai le soifua o tagata o le palealii o au galuega. Ia avea lenei faamai ma aoaoga lelei e faamanatu mai le taua o lo matou fetausiai lelei ma lau foafoaga. Faamanuia fanau a Samoa o nonofo i atunuu eseese. Ua faapea foi i latou o tautua i vaegaau eseese o Malo, aua le manuia ma le filemu o lou lalolagi. Se i e faamanuia i lou lalolagi puapuagati. Manuia lau galuega faamisionare ma au auauna o lo o fai ma ave feau o lou finagalo i le lalolagi uma. Ua tatalo mo lau Ekalesia. E ui ina matou le fevaaiai, ae mafanafana pea o matou loto o lo o e tausia lenei vaitau le faigofie, ona o le faamai ua tapunia ai lo matou atunuu. Faamanuia fanau o nonofo valavala ai i lenei vaitau, ona o le feagai ai ma aoga ma galuega. Alofa e te laveai mai le tele o faaosoosoga e lamatia lo latou ola malaulau. Manuia fanau tuuina atu mo lau galuega. Alofagia le taumafai. Manuia au auauna o fai le faiva o le aoao atu ma i latou ua aoaoina. Ia mana foi le tapuaiga a aiga ma nuu faapea Ekalesia i lo latou alofaiva. A matou faalogo i lou finagalo o lenei aso sa, aoaoina pea la matou savaliga o le lumanai i ou ala, ia le faagaloina lo matou ananafi na e soifua ai, e fai ma aoao lelei e laa ese ai i mea e malaia ai, ae avea ma faatonuga sili o le faatuatua matou te savavali ai ma le mautinoa i lou alofa. Ua matou tatalo ma tuuina atu pea i ou luma ina e alofa i lenei vaitau, a matou laa ese ma lenei tuiga ua matou i ai, le Alii e, aoao mai i matou ina ia iloa ona savali ma le faaeteete. Aoao mai ina ia matou iloa ona usitai atu i faatonuga a i latou o e ua avea mo matou taitai, ma aoao mai e ala i lou Agaga, ia iloa ona faalogologo ia te Oe le Atua o le ola. Ua matou tatalo ma tuuina pea i ou luma tatalo lilo a lau fanau faatuatua uma, ua matou ole ma ofoina atu i lenei foi ituaso, e ala ia Iesu lo matou Alii Faaola. Amene. Se o tatou pepese i le Atua i le pese 109. 109 le pese. Hello. le tatou maua lenei foi Aso Sa, a o le toe Aso Sa o le masina lona fa o lenei tausaga. Faafetai i le alofa o le Atua o lo o mau pea le toovae i lau tapuaiga ma lau tuitui mulipapaga i le tatou valavala ai. O le tatalo ia alofaina e le Alii lou i ai i lou malu, i lou maota ma lou laoa. Avea foi ma ala o le faasiligamalosi i le agaga i le mafutaga mai le taeao e oo i le afiafi, faatasi ma fanau, ina ia taitaiina ai tatou i le manuia o lo tatou Alii. A o le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia, maua le matua o le lauga i le faasinoaso o lenei foi Aso Sa mai le Tusi Faitau Aso, Tesalonia muamua i lona mataupu muamua, o lo o faaaogaina le fuaiupu e 2 ma le 3 e fai ma taiala. Matou te faafetai pea lava i le Atua ona o outou uma lava, o lo o tautau outou i a matou tatalo. E le aunoa ona matou manatua la outou galuega i le faatuatua ma le malosi i le alofa, ma le tumau pea i le faamoemoe i le tatou Alii o Iesu Keriso, i luma o le Atua o lo tatou Tama lea. O lo o autu manatu o lenei Aso Sa, vaai i tua, vaai i luma. Vaai i tua, vaai i luma. O le vaai i tua, e maua ai le loto faafetai. O le vaai i luma, tatou te savavali ai ma le faatuatua mautinoa ina ua aoaoina i le tuanai. O le gagana o le tuanai, ua faamauina i talafaasolopito o atunuu, nuu ma aiga, e mafai ona matauina ai le Atua na soifua faatasi ma o tatou matua. O le Atua na saili mai a o le i faailoa mai le talalelei ia Iesu, ma fetaiai ma o tatou tagata e ala i lo latou soifua o aso uma. O le Atua lea na foai tu ma aganuu ua iloga ai Samoa, ma ua fai ma malamalama i mea e tatau ma mea e le tatau ona faia. Ua maua le alofa i ana tala o tofiga, o tala o le fetaaloloai ma le talimalo o le atunuu, o ana tu ma agaifanua sa lautua i ai ana faaiuga i mea e fai. O le vaai i tua, tatou te lagonaina ai le loto faafetai pe a manatua le agalelei tausi o le Atua ua maua ai le aso. O le toe tomanatu i le aso ananafi, le vaiaso ua mavae, le tausaga ua tea, ma aso ua alu, tatou te matua maofa ai i le Atua ma ana faaaliga o le ola fou, i tuaa ma augatupulaga ua mavae, na tapenaina ma asaina faigata ua maua ai lo tatou taimi nei. O latou sao i aiga, i nuu, i atunuu, i faigamalo ma le Ekalesia, ua tele naua. Aua o lea ua mafai ona tatou aoao mai ai ma faatonuina ai la tatou savali o tatou taimi, e tulimataina ai le agai atu i le faamoemoe ua taoto mo a taeao ma le lumanai. Ua avea foi ma fua e fuaina lou ma lou sao, e le gata i le aiga, i le nuu, i le atunuu, i faigamalo, ae faapea foi i le galuega paia a le Atua i aulotu ma nuu ua tatou galulue ma faaaogaina i ai lo tatou ola. O lea e tau ai le faafetaia o le Atua sa soifua ma tautai matapalapala i le soifua o tatou faimatua o le tuanai. Ua momoli mai i o tatou aso le mau faaauau na soifua ai. Ua fai ma faamasino i mea tatau ma mea e le tatau ona tatou faia o le taimi nei. Ua tatou iloa ai ona aloese i faigata e malaia ai, ae faalagolago atu i Lona Agaga Paia e tautaia faaiuga o le taimi nei aua taeao. E faapea se agaga o lo o faaalia e Paulo i le uluai tusi lenei i Tesalonia. O le manatuaina ma le loto faanoanoa o faigata sa feagai ma le Ekalesia, aemaise le faafetai i le Atua ona o lo latou loto tetele i le galuega, aemaise lava lo latou va feagai ma tagata o e na teena i latou, ona o le mulimuli atu i le talalelei na folafolaina atu e Paulo, faatasi ma le feagai ma le faafefeina i le pule saua a le Malo Roma. O le Ekalesia i Tesalonia, na faatuina e Paulo i lana malaga faamisionare lona lua, faapei ona faamauina i le Tusi o Galuega a le Au Aposetolo. O le Ekalesia na fausia mai i tagata Iutaia na liliuina i le talaiga a Paulo, faatasi ma tagata faapaupau na talia le talalelei iā Iesu Keriso. Peitai, na faapuupuuina le mafutaga a Paulo ma le Ekalesia ina ua tuuaia e nisi tagata Iutaia Paulo i lona faatupu vevesi ua vaevaeina ai loto o tagata o Tesalonia, aemaise le faaliliuina e Paulo tagata i lana talaiga ua o ese ai mai le avea o Kaisara ma tupu. Ua le o se tuuaiga faigofie lea, auā ua molia i lona faalataina o le pule a le Malo o Roma. O le faasalaga o le oti. O le ala lea o le alu ese mai o Paulo ma avea ai Timoteo ma le na te fesootai ma faia fesootaiga i le va o le Ekalesia i Tesalonia ma aumaia tala mo le silafia e le Aposetolo. O le loto faamalieina la o Paulo i le tala momoli atu e Timoteo. Ua soo faatasi ai ma tagata o le Ekalesia i le agaga faafetai i le Atua i mea uma, e ui ina le fevaaiai. A ua avea le lipoti atu o le manuia o le Ekalesia, ua mautinoa ai le tali o lo latou punopunou i tatalo, ma le manatuaina pea o le Ekalesia atoa i le fou o lo latou avea ma meafaigaluega o le Talalelei. O lona naunautaiga, ia le faavaivaia tagata i le galuega ua sii ai o latou lima ma ioeina latou te faaauauina. I le faafetai a Paulo i le Ekalesia, ua aofia ai vaega e tolu. Muamua, o le galuega e uunaina e le faatuatua. E mautinoa lava i ana aoaoga ua ia faamamafaina le faatuatua e maua ai le faaolataga, ae le o galuega. Peitai, ua ia tautala faamalamalama i galuega lelei e faamatalaina ai le faatuatua. O le faatuatua, o le mafanafana lea o le faatasiga a le tagata ma le Alii Faaola. Ua liliuina le ola atoa, o lea foi ua faatinoina ai so o se galuega lelei ua tuuina i ai le ola mo le Alii. Ua manatua ma le alofa e Paulo le soifua galulue o tagata o Tesalonia, a o latou mafuta, faatasi ma lo latou lima foai e atinae ai le galuega, ma meaalofa na latou saunia mo Paulo ma tagata Kerisiano na moomia le fesoasoani. O lea foi ua molimauina e Timoteo, o lo o faatumauina pea. O le ala lea o lona loto faafetai i le Atua. Lua, o galuega e afua mai i le alofa. Ua le tautala i le alofa faatino e mafua ona o se taui. Aua fai mai le aposetolo o Ioane, tatou te le mafai ona malamalama i le alofa faale-Atua mai so o se mea e taumafai le tagata e faia, e oo lava i le alofa atu i le Atua. Na o lenei, seiavagana ua tatou iloa mai i le Atua ma Lona alofa ia i tatou, pei ona faaalia i le satauro o Keriso, i le togiola ua faia mo a tatou agasala. O le Atua na alofa mai, e le ina ia faateleina ai lo tatou alofa atu ia te Ia, ae o Lona natura, o le Atua o le alofa lava Ia. O le alofa e sili atu i ni upu ma ni folafolaga, ae sa faatino mai ma tino mai i galuega. O le alofa e sili atu, o Lona alofa ua taua e le Aposetolo, na sasaa atoa mai ai lona ola mo le tagata ina ia faaolaina. O lea foi le alofa na le tuuna ai le Ekalesia ma tagata o Tesalonia, ua mautinoa ma faamautinoa atu e Paulo, o lo latou avea ma tagata o le Ekalesia, o lo latou iloa lea o le alofa tunoa ua faafouina ma fanau fouina ai o latou ola. E le mo se ai mo Paulo ma le galuega o le liliuina, ae mo le manuia o tagata o Tesalonia. Ua faafetaia ai e Paulo le mana o le alofa o le Atua na faia ai galuega alofa e tagata o le Ekalesia. Ua ia naunau foi e fai le Ekalesia i Tesalonia ma faataitaiga lelei mo Ekalesia uma o i Maketonia ma Akaia, e ui i ia mea lelei ua faia. Peitai, ua ia faaali atu le tele o le avanoa e faatupuina ai le alofa o le Atua i loto o tagata. O le vaega mulimuli po o le vaega e 3, o le tutumau po o le onosai i tiga e uunaina e le faamoemoe. Mo le aposetolo o Paulo lava ia, o le onosai i faigata, o le mautinoa lea i le faamoemoe ua ia Keriso le Alii Toetu. Pei ona taua e se tasi alii suesue, o le agaga e mafai ai ona tauave i mea tiga uma, o le le tuua i se ala faigofie, ae peitai, ona o le faamoemoe ua mumu saesae. O le onosai e aumaia e le faamoemoe ua mautinoa. I le faaolataga e aumaia e Iesu le Alii Toetu, o se tasi o faaosoosoga tele o feagai pea ma tagata. O le manatu i ala faigofie e saili ai manuia ina ia le tigaina. O le tele lava o ia ala, o togafiti e taunuu ai i le isi itu. Peitai, o le faafetai lea a Paulo mo le Ekalesia i Tesalonia, ina ua le saili auala e tuua ai le talalelei ona o faigata o feagai ma i latou. E ui ina faamatauina i le oti ona o le mau ia Iesu, a ua tutumau pea ma le le faagaeetia, aua ua faamaligiina mai le meaalofa o le Agaga Paia, e tutumau ma onosai ai tiga. E ui foi i le eseesega o manatu o tagata o le Ekalesia i le toe afio faalua mai o Keriso, ua faamautinoa atu e Paulo le mea o le a tupu, ae le o le taimi e tupu ai. Ua taua i lona manatu le ola galulue e fai ma faataitaiga, ae le o le mafaufau ma taumatemate e aunoa ma ni galuega. O le auala sili o le faasaunia mo le toe afio mai o Iesu, o le olaina o le faatuatua ma le usitai atu i le taimi nei. Le Ekalesia ma le atunuu faafogafoga. Ua vaseuga lo tatou le fevaaiai ona o lo tatou i ai i puipuiga o lo tatou saogalemu. E manatu foi o lo o faapeaina i tagata o lo o i atunuu o tutusa i tatou i faasa o lo o tatou feagai. Peitai, faapei o Paulo ma ona soatau o le Talalelei, ona punonou i le tatalo ma manatua le Ekalesia i Tesalonia. Ua faapea foi ona tatou feiloai i luma o le Atua i talosaga molia. E manatu foi, o lo o tuuina i lau onapogi ma le tatalo le lalolagi ua aafia i lenei faamai, faatasi ma le talosia o sailiga a le tagata, ia alofaina e le Agaga Paia o le Atua, faasino mai se fofo mo lo tatou laveaiina. O lea foi ua le faagaloina ai o tatou atunuu i ana faigamalo, o ona taitai ma lo tatou puipuia mai i lenei faamai ma lenei faamai oti. Ua aoao mai lo tatou tuanai mo i tatou i lenei faigata ua feagai ma le lalolagi. Tatou te vaai ai ma le loto maualalo i le Atua ma Lona alofa ia Samoa, ma ana sailiga manuia o le tuanai, ua tatou maua ai le lei o le taimi nei. Ua avea ma sao aoga mo i latou o e na muamua, ua faalauleleiina ai le ala tatou te savavali ai o le taimi nei, i aiga, i nuu, i faigamalo, i atunuu ma le Ekalesia. O galuega o le faatuatua na faia ma le alofa, sa saili atu i le Atua i lana faasinoga, na fai mo latou sao, ua momoli mai ai ia i tatou ma o tatou aso le manuia. O le latou mau foi lea ua molimau ai i le alofa o le Atua mo i latou. A o le fesili tele lava mo i tatou i o tatou foi aso, o le a so ta sao e tuuina atu mo a taeao o aiga? O le a so ta sao e tuuina atu mo le a taeao o nuu, o le atunuu ma faigamalo, aemaise le galuega a le Atua? E faapefea i tofiga ua valaauina ma e tauaveina? E faapei sou sao e tuuina atu? O e iloa atu le Atua i ou nafa faatino. Faapei ona manatua e Paulo le Ekalesia i Tesalonia, e ui ina le fevaaiai. O se tasi o vaivaiga o tagata, o le alu o le malosi e mafaufau ai i e fai mea leaga ma manatu e taui atu. A ua aoao mai le fatupese Eperu i le taua o le faatuatua i le Atua ma faia o le mea lelei. Ia mafaufau i le Alii e faia ai au auaunaga i le nuu ma le faamaoni. Ia le faameo ona o tagata amio leaga, aua e faaalia lava lo latou taui. Peitai oe, e faaalia lava le mea e te faia i le malamalama. O le ala lea e taua ai le galuega ua faia, ua taula i le Atua ma Lona alofa. E le tutū ai i tiga ma tautū i mea faigata ma manatua mea leaga na fai maia e tagata, ae vaai, vaavaai ma le loto maualalo i le faaaogaina ma le alofa o le Atua e mafua ai tiga. O galuega e uunaina e le faatuatua faamaoni i le Atua. O galuega ia o le ola e tumau. Ae leai se mea e sili atu nai lo le faia o le galuega ona o Keriso ua soifua i totonu ia te oe. E pei ona manatu se tasi alii tusi solo, na taumafai e aveesea le fevaevaea'i o tagata Mosalemi i totonu o le atu Palesitina ma Asia. O le aso ananafi, sa ou atamai ai, ma ou manao e sui le lalolagi, peitai, o nei ua poto, ua ou suia au. Yesterday I was clever, so I want to change the world. Today I am wise, so I am changing myself. O suiga uma e amata atu ia te oe. E leai se mea sili atu nai lo galuega e uunaina e le faatuatua faamaoni i le Atua, ae amata atu ia te oe. E leaga le taumafai e sui le isi, ae te le iloa ona vaai ifo. O galuega e afua i le alofa o le Atua, ta te amata ai i le alofa na afua i le satauro, e gaoioi ai le ola atoa. Aua o le alofa e ave uma, e le mo se lelei o oe ua faatino le alofa, ae mo le ua e faia i ai. Ua le fua i ni foi i ni tulaga ma ni mamalu faatagata, o le alofa e le tauia, pe faalagolago i se taui, auā o le alofa e tunoa. O le ala lea e le fefe ai le pogisa o le vaai atu i le lumanai, auā ua mautinoa i le faamoemoe ua iā Keriso le Alii Toetu. O le faamoemoe ua mumu saesae ai le loto e fia faia galuega lelei o le ola, e tumau ma onosai ai i tiga e aumaia e le olaga o aso uma. E vaavaai atu pea ma le loto faafetai i le Atua ona o Lona faaaoga mai o le tatou vaivai e feagai ma galuega o Lana faaolataga, pe tautua i le aiga po o le nuu, pe matai pe taulealea, pe tautua i le Malo po o le Ekalesia, pe o e umia tofiga maualuluga pe leipa, e faia uma lava ma le loto maualalo, ona o le Alii ua soifua i le ola. O lea foi e vaai ai i tua ma le loto faafetai, ma vaai i luma ma le faatuatua i le faamoemoe fou ua mautinoa i le Alii toetu, e mama ai le ola tautua, tusa lava pe le fevaaiai, ae faia mea uma ona o le Keriso ua soifua i o tatou ola. Ua faamanatu mai lo tatou le fevaaiai i lenei vaitau, faapei o Tesalonia le Ekalesia fou, ia pipii pea i le faatuatua na maua ai i tatou e Keriso, ma avea ai lou soifua ma lou ola ma ana meafaigaluega, o Ia o le Alii Toetu ua soifua i o tatou ola. Matou te faafetai pea lava i le Atua ona o outou uma lava. O lo o tautau outou i a matou tatalo. E le aunoa ona matou manatua i luma o le Atua o le tatou Tama lea, i outou, i la outou galuega i le faatuatua, ma le faamalosi i le alofa, ma le tumau pea i le faamoemoe i le tatou Alii o Iesu Keriso. Vaai i tua, vaai i luma. Amene. Tatou pese i le Atua i le pese 77. 77 pese. Vaai ma tatou faaiu i le tatalo. Tautai lau afio lo matou Atua i ala o lenei vaiasosaga. Ia toamalie pea o matou loto i faaaliga o lou alofa tunoa. Ia mafai ona matou iloa atu lau afio i galuega e faia e le tagata. Ua valaau ia tumo mai mo i matou ma lau fanau faatuatua uma i le lalolagi, lou manuia ma lou filemu le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia, e faavavau e faavavau lava. Amene.